Very big good afternoon for outside dey, country people dem. We dey glad for meet up wuna for this side inside number 30 day for number 6 moon 2018. Maybe the last one for the moon, for number 6 moon, before we go meet up for inside number 7 moon. Inside tori for this afternoon, we go talk accident dem wey dey pass for we national road number 5 for this week wey we just finish am. We go talk palava house dem wey dey chakara for place for Ngodi. We go talk even palava for big big water hole for Logbessu Miket side wey e dey cause people dem confusion. We go talk this palava contribute wey dem don start for contribute for helep people dem for Northwest and Southwest. Sotey now, the people dem wey dem don contribute plenty money, if we get for look am fine, na Centre Region wey dem comot 152,969,600 francs. And dey follow for back na Ngaoundéré with 21, or South with 120 million. So we go try for look inside the tori dem plus other one this afternoon. My stranger dem wey na normal people dem now for we. One person, Oga Ajan Divine. Good afternoon, Oga Ajan. Afternoon, Ambassador. How your week be pass? No, my week be pass fine, and we don do all thing fine. All right. Another person na Oga Eric. Eric, afternoon. Good afternoon, Ambassador. And your week? No, my week pass fine. I wan throway salute for my brother dem for Southwest wey dem dey inside bush. As rain dem dey come now, so I wan tell dem make dem dey hold tight. I wan tell ashia too people wey dem don take bullet for that side, wey dem dey for hospital, wey dem never die. Make dem hold am fine, e go pass. Okay. Tori for this afternoon, we go start one time. We enter for inside this accident for National Road number 5. Accident for Menua Voyage with motor wey e carry cement. Tori wey enter for we ear na say wetin? Motor wey e comot for that side for Dschang, wey na the Menua, e be dey come for Douala. Motor wey e carry cement, e be dey go for that side for Banga side, as we fit put am, or for West. Wetin happen na say this motor wey e comot for place wey dem dey call am say Dschang, e be wan struggle for do wetin? E be wan struggle for pass before motor for cement e knack am. Inside that motor, one person e die, and the one person wey e die, country people dem, na boy wey e just comot for ngata, wey e comot for Dschang, e dey come for this side for Douala. Na the motor that with for cement wey e make that accident, and people dem sef for inside that motor, country people dem, as we start show am, one of the person na only one e die for inside this accident wey e happen so for road. Even as wey motor block road, we so so see other big motor dem dey pass. Dem no even get time sef for wait for see whether dem fit helep people dem or na how. But sabi say inside the motor wey e make that accident, as wey I talk for am, one person e die and plenty other one dem comot for outside dey with big big wound. Na National Road number 5, and road sef sef e dey like a dash. Oga Ajan, we call am say national road, but all time na accident. Ambassador, we don tire for palava road for Cameroon. Every day we dey talk am, and we dey still continue for talk. At time, no be only road, but even driver dem wey dey ride, wey dey carry human being dem wey dey get na life, dem dey overtake motor. If you wan overtake motor, look motor wey dey for your corner. We no see the one now, we no fit talk whether na the bad road or na the driver e cause am. But for me, I know say road dem for Cameroon, dem no dey fine. Alright, road for Cameroon no dey fine, but we sabi say this accident as wey we dey talk, all man be wan struggle for find road for pass. Motor don already block. You know, you sabi say we road over small. Oga Eric? Yes, that palava road for Cameroon here na problem wey dey all side for Cameroon region dem, problem dey for road, because e no be normal say since more than 60 years na the very road dem wey we dey use am. Even for that West road, when you dey travel go there, when you see as the road small, you sef sef, you dey only pray na pray say na God dey keep people dem. You know, that road don make like more than 50 years, even for make am make e big small, make motor dey pass, because as long as time dey go too, population dey increase, motor dem too dey plenty for country. But na the very road dem wey we dey still use am for Cameroon here. E no be normal. Normally, minister for transport get for take that dossier, open the road dem, make the road dem dey big, so that when motor dem dey pass, the way you no fit see motor wey dey go up, no fit see motor dey come down. Because now, if you talk say minister get for take the book for start work that one, sabi say that one na another plenty money for inside country. But money dey inside country, no? Thing wey dey show you say money dey inside country na when you dey hear say minister don thief money, you hear na billion, billion, billion. E mean say money dey inside country. Dem dey keep, dem know place wey money dey. Na only say na management dey kill dem. So I feel say if dem be get at least, dem be sorry our population, Cameroonian dem, dem for make am make that road dem be, dem enlarge that road dem, make motor dem dey pass. The way wey motor dey go up, you no fit see motor dey come down because na ever, most of the accident na ever faster fast, faster fast, faster fast. Motor dey kiss other motor. E mean say the road dem small. When man wan overtake, e dey meet up the other one for road. E no be fair. We dey for 2018. Dem get for enlarge road dem. Then that nation come, we go plan na how? Na, well, dem go tell you say aeroplane dey, aeroplane go do work for up and leave dem for some half. Yeah, because aeroplane no carry all man. Aeroplane, some people dem dey wey dem never, wey dem go na with motor. When thing wey Mr. Eric talk, e be na true because na say when something don be for Cameroon, dem no dey change anything. If dem be dey change thing, dem go dey start for government for Cameroon. When something dey for Cameroon, e don be. Dem no dey change am. So dem go no even change the road too. Make we dey manage am so. Na only for tell that our driver dem say make dem dey, as the road dey bad, make dem know say the road dey bad, make dem dey waka small small because that ngongo wey jam that other motor, e show say the motor no be over dey with speed because na one man die. If e be na say the motor dey with speed, e for be na different thing. So e dey show say the driver dem no be even run with speed. Na only say na condition for the road make am make the motor dey tumble side. So make dem dey avoid that kind, make dem dey waka small small for our road dem. Even prison dem for, I still don hear again say dem don build prison for Douala here. No one day, because na the old thing dem wey dey use am sotey today, e no be normal. Dem get for modernize thing dem, enlarge am make e big. When you dey talk palava prison, we go for New Bell. I hear say some money be dey wey be comot, wey dem be talk say make dem build prison for New Bell, but that money be don vamoose. So make we leave palava prison, make we dey talk palava road. All right, another palava for road na so so for National Road number 5. This one na accident wey happen for place wey dem dey call am say Carrefour Tombel. I sabi say Oga Django sabi that road, that place fine fine. For seka say e fit be na place wey e dey ever stop before e pass go for Tombel. Na woman that wey motor wey e carry iron on top yi skin, e no be tie iron. Police stop am, e no stop. First woman, e no die. But another man too wey dem comot away that iron before on top yi skin, time wey dem comot the man iron for skin, the man sef sef e no be dey breathe fine. We hear say this man e last die for hospital. Then another number two, three person e be dey, and that person too e be dey na woman. And all dem so, two people dem dey die for seka this accident wey e happen for that side so for Carrefour Tombel. And dem dey try for blame the accident for seka say motor e carry iron dem for yi skin, e carry other cargo dem, e no tie some one, e tie some one, na im make this accident e happen. Last last, who dem go put the blame? Na the driver wey e dey so e no be tie the thing dem, or na the people dem dey sell for corner road? Loum sotey now e no get park. People dem wey me I accuse am na gendarme, that routier dem wey dem dey for road, wey dem dey control motor dem, because that motor e comot na Douala, wey e comot, the motor pass through Douala, so e pass more than three checkpoint dem. So the gendarme dem wey dem be stand for road, dem no look the motor, dem no discover am say the man no be tie cargo. But dem stop the motor, say make e stop, the motor no stop. Instead e go with speed. Then dem be get for follow yi, dem be get for follow yi before e wan reach for there, because camion no dey over waka. You be sure say that police people dem be dey na one dem be dey on duty. Point na say we know say no be only one control dey. Some control dem dey wey dem dey stop with that kind ngongoro dem, na routier dem dey stop am. E no stop sometime because e know say na police. That kind ngongoro na routier dem dey stop am. When routier stop am, routier dey shidon na for yi chair. You know, I never ever see routier wey come go control motor. E shidon for yi chair, e get motor wey e don put am for corner, e get yi machine. Dem dey come, dem come give njangi money, e take am put am inside book, e give you back, make you go back. So if that routier dem be do their work fine before that man wan take road, I no sure say e for reach for that carrefour, then that wahala happen. So na government, na that authority dem me I accuse, na that people wey dey control road, because dem get for make sure say before some motor wan take road for travel, dem get for make sure say make dem don put all thing in means make security be. Come on, you go accuse population, population dem be say that e be normal, dem be say na dem go on top that motor tire. No, you accuse driver, driver na patron hala yi say go so. E just enter motor too because e no wan loss yi work, e just start dey go yi. Na gendarme dem go there for stop that motor, talk for that motor say no, that motor no fit travel for that condition. Park am for corner. If dem permit am make the motor take road, that mean na dem wey we get for accuse am. Oga John? Mr. Harry, you say that gendarme dem, dem no dey control motor, dem dey control na person. Voilà. Because when you shidon, you dey wait your envelope. How you do control motor? Since wey I start dey travel for the country, I never see gendarme or police dey come dey start dey check thing wey dey inside motor. Even na wetin you dey transport am, you dey transport am for Cameroon here safely without any problem, because dem no dey check, dem no dey control motor, dem dey control person wey dey come contribute. Dem no dey contribute. If dem be dey control motor, then that motor no be pass many control sotey e go make accident na for Loum. So thing wey you dey talk na thing wey be na true. If dem be dey control motor, dem for tell that driver say thing dem wey e carry am, dem no be well secured, and that accident no for occur. So I no dey blame people dem wey the person wey make accident over, but I dey blame control wey dem put am for road, wey dem dey na just pole. Now e be be normal say after that accident, driver and motor boy dem be get for run? No, driver dem no be get for run. If you know stubborn driver dem too dem dey. If that driver, routier dem, I dey see when you go with their 1,000, dem go spend petrol for 2,000 follow you, catch you, whether you dey go na for outside. You dey just see motor land for your front. But why dem no be do? If that truly dem be wan control that motor, dem for run go stop that driver. So disorder too wey over dey for country. Loum, time wey dem born me, we meet up Loum. Before dem we be born our papa dem, dem meet up Loum. Up to now, park e no dey for Loum. E be na something wey be pity. Park, Loum be so for get park by now. Even that road for go for Tombel wey I used to pass for dey, e no be secure because disorder wey e dey dey. If motor fail brakes, you know say na hundreds of people dem go die, because you dey see people wey dem dey for road wey dem dey sell. No control. Oga Eric, fit say how dem fit control that people dem wey dem dey sell for corner road? E no be na only for Loum, the accident don happen for Loum. Plenty people dem dey wey dem don get the same that problem. How you fit say dem fit control people dem wey dem dey sell for corner road? That problem for people dem dey sell for road dey for all side. Even when you travel, when you reach for péage dem, see as people dem dey run for the pikin. You see small pikin dem, mami dem dey run for motor for only for sell. Motor fit climb sef on top their skin wey driver sef no realize am. So me, I feel say, according to me, mayor dem, dem get for take their responsibility. Dem make am make the big gare routière dem put place wey traders dem go go shidon sell their thing dem. Like when you go for Sangmelima dey, when you reach for park, place dey wey, even for Mvan, when you reach for Mvan, when you pay your ticket, place dem dey wey you fit go shidon for dey chop, you fit go buy thing dem for dey place. But some people dem dey wey dey so so go sell for. Na mentality wey dem don put am for Cameroonian their head. Na because the country, na government in place, na the government wey dey in place now, because dem no wan do. No, any place wey you dey travel for this country, where checkpoint dey, e no dey be far from police station. But that pikin dem dey run now wey na holiday, dem dey run pass motor. But no man no dey control dem. If gendarme dem or police dem stop say we no wan see no person except motor, stop. In fact, government yi duty no na only for chop money. Government na for protect civilian dem, Cameroonian dem, assure their security. E no be normal say if like policeman see am say no be secure, e pass. E no be normal. E get for come for dey, put you in security or tell you say no, for that place you comot. Even that house dey build am, we go come for dey when we go talk palava that house dem don broke am. Dem get for come for dey tell you say place you dey for dey so e no be secure, comot for dey. Na so dem get for come. Dem get for organize theirself. If na police, dem fit name am, make dem make their work, make dem name am. When pikin dem come so, dem put dem for road, dem say no, wuna go stand am for inside, wuna go stand am for inside, wuna comot for road because wuna no be safe for the road dem. But you no check say sometime na because say the business dey pass better for road pass for inside. Na why I talk say na mentality dem don put am for Cameroonian their head. Government don put am for Cameroonian their head say, as Frenchman dey call am say laisser-aller, va-et-vient. That means any man be free for do wetin wey e want am for Cameroon now. You know, okada man fit come, wey e get problem, you call yi people dem, 100 bike pass, you go see 100 bike, no policeman no dey follow the bike. Dem go harm the person, or dem go fight for dey, you no see police for dey, so dem finish, dem go back. That mean the country, na the waka na a bomb wey e dey bubble inside some, how dem dey call am? Marmite, how dem dey call am? Inside pot. Inside pot. Because we no be secure. Actually, we no be secure inside our country because when I dey see some small small thing, even for quarter here. Last time dem come agress we for Beseke dey. People dem comot for Sunday for around 12 o'clock, come with knife dem, cutlass dem, more than 50 people dem, dem enter, cut cut we, knack knack we, take take all our phone dem for inside quarter for Beseke. Beseke no far from Bonassama, where gendarme, police. Beseke e dey. Gendarme dey, policeman dey, all thing dey around we, sapeur-pompier dem dey. Dem finish, dem take all mami their phone dem, all mami their money for all. This people dem kill two people dem for our quarter. Dem go back, dem no catch no man. Imagine for daytime. Hala. You no catch no man so dey today. So wuna feel say all man for that palava wey we dey talk for palava for road, wuna feel say we sef sef we no get blame? Because even when dem give we place for sell, some man dem, dem no dey sell for seka say dem already get that sense say no, na for road wey business dey pass. Yeah, make I tell you something. Thing wey don spoil country, wey di wa country wey na Cameroon, na negotiation. Anything wey you negotiate for the country, e dey pass. If people dem wey dey dey for road, dem dey drive dem today, tomorrow you see dem for there. Na who dey drive dem? Na who dey allow dem for be for there? Na the same people wey dem dey drive dem, na the same people wey I know a case for Marché Mambanda where some woman talk, e dey sell for corner road. E say, dem say person call yi say, "Come see me, come see me," for say make dem give yi money. That e just say that person go comot for corner that road, e go still continue for dey sell for there. The thing wey dey spoil the country na say negotiation over be, and I don come discover that thing na for the Douala. I go take some other example, Carrefour Ndokoti, wey tourner tourner don knack that Carrefour, drive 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 commerçant make dem enter for inside store dem, make dem go rent store dem. Dem dey go, when police go come, dem go seize thing dem, take am go. Dem go make dem say don enter. After, the people dem, the very people dem wey dem be get truck dem for road, dem go make envelope. Dem go come ask dem say, "Now, any man give 50, 50,000." Dem go make envelope, any man give money, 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 take am put envelope, go give am back. Dem go come back for road. Every time dem dey come drive dem. When authority dem see am say money don finish wey dem be dey take am, e don start, e don finish. Dem go come back again, drive drive dem, drive drive dem. The guy dem go make envelope again, come give dem again. Dem left dem make dem sell. So as we be talk, choko over dey inside that matter too. As for authority dem, when dem give, e dey lock yi mop, e dey make like say e see am, e dey permit am. So na big work. Before you stop, I say I ask pikin for class on day, wetin wey all man go like am for be. Some pikin, 8 years pikin, dey tell me say e go like for be police. I say why? E say some day na yi mami dem be dey travel. Any place wey motor stand, dem dey give policeman money. Any place wey motor stand. See the kind mentality wey pikin dem dey grow. You just say the virus wey dey chop we so e go finish. E no fit ever finish. E go surely finish someday. Okay. Na for prayer. Prayer. So for inside Loum, we go enter now. So for inside town for Loum, we talk this palava for some boy wey dem dey call yi say Dan Alphonse, wey e burn yi own friend wey dem dey call am say Buba Garissa with yi fuel for seka one fight for that side so for Loum. E be dey na chapter for wetin? Chapter for money wey e burn, country people dem, for seka these people dem wey dem go work for that side so wey e dey so na plantation, country people dem. For one fight, dem be get for share 3,000 for five people dem or three people dem. Person wey e carry money for go change am, last last, wetin e pass? E go, e no turn back. Dan Alphonse, e carry oil or petrol, e throw am for yi own friend yi back, e burn am fine fine for seka say one fight. Population be wan kill am, but police people dem sef sef dem be dey dey, dem drag the boy sotey put am for inside police station, as wey dem be tanap for wait whether the boy e go comot again for outside. So police people dem sef sef dem be get their own small hurt for that side so for Loum for inside this week so, country people dem. Now make we sabi say that man wey dem dey call am say Buba Garissa, wey dem be burn yi too, we be hear say all yi kanda for skin e be don peel, all yi kanda for skin be don peel the last time wey our man e be go for that side so for go check yi skin. So e be dey na big big thing wey e happen for inside the week. Now, Oga Ajang, one fight e fit make am you burn person with? For me, Ambassador, any man, people wey dey get rasta for head, I dey sorry, but I see some people wey dey get rasta for head. Some, for me, I consider say most of them dem no be normal. If you see that boy head, any man wey dey leave hair dey grow sotey e dey touch yi back, I dey get some kind of mentality towards that people dem. For seka one fight, you wan finish that man yi life. You know say if na say na thing wey no be used to for do, petrol no be say blow, no, e no be wan burn that man into ashes, say make e no ever be for the world again. I no sure say na only that one fight make am that man e go burn that person. Sometimes dem dey get different problem wey e just go transfer aggression, say no, I must finish with you today. For see one fight, one fight no be, e no dey buy three beer for Cameroon. No. Then for seka that money, you wan kill person and you throw na petrol say make e kill yi. For me, I dey see am say no, na only that one fight. So you see am say na the very thing wey I be talk am for the beginning. Say inside Cameroon now, e dey like jungle. Na man wey get power dey dictate the law. Wuna no see am say policeman sef be dey for that place, dem be dey make like say policeman no be even dey there. Dem be dey drag the man. Na the very thing. This our country dey so, thing dem don over, that means level now for mentality, negative mentality don over high. How Foska wan fight, person go go take petrol, throw am for yi kombi wey dem don work together for some chantier, throw am sotey e burn for that state. Yi brother. Yi brother, sotey e burn for that state. Me, I feel say either the guy be take that drugs wey dem dey call am, that drugs dem wey dem dey smoke am, because when you get that beer beer dem sef, you no fit get that beer beer wey you no smoke that thing. Me, I feel say sometimes e be take that drug, na that drug push yi make that kind thing. But as e don hang yi, if dem never kill yi, dem don hang yi for the authorities dem for the town. Authorities dem go know, dem go put yi for front law, e go face law, and thing wey dem go give yi sentence wey e need am, and then e go go ngata, go yamo. Go ngata for go yamo. Well, anyhow, na thing that e pass, but I say, Oga Ajang, if na you be police or if you get for give judgment for the palava, wetin you do? Wetin you give the man like kasingo? That man for say make pepper wey don enter yi eye, for say make e clear fine, that man need 10 years, because na killing that. E need 10 years imprisonment. If not so, if though you dey lock man today, see yi tomorrow. Na killing, na killing. If you talk say 5 years e dey small. If na me, I be dey sentence that man na 10 years. Make e rest fine, make e eye clear. So if you say that 10 years go correct yi for inside there? The 10 years no go correct yi, because before e go do so, na thing wey e be used to for do. Sometimes get way wey dey negotiate, dey comot. Oga Eric, you feel say 10 years is small or? My point is no na 10 years wey dem go give. My point na maybe when e go enter prison, because I sure say when that period dey inside prison, dem go hear thing wey don do am too. Dem go torture yi fine for there. Then e go enter yi head. Me, thing wey I want am na say make dem make am make e come back for yi senses. Make dem put yi for when e go enter ngata, make dem educate yi, tell yi say violence no fine. Make am, if na person wey sometimes dem fit look am say sometimes e be mentality disabled, make dem look as dem fit stabilize that head. If na drugs wey dey take am, make dem fit look as if dem fit make am make e stop am. But if na only for give 10 years, you know, after people dem don make 10 years for prison, comot, the next day dem still do the very thing. We get people dem dey comot, dem go make 4 years for prison. When dem comot, the next day, yes, dem don catch again. I mean, they need to drain their blood. E don already enter for their blood. Yes. So dem get for educate dem, follow dem up, make that kind thing, make dem no repeat am, make dem no repeat am for our society. Okay, so for inside news for quarter, tori for quarter, make we enter for Ngodi side. We go talk this palava for house dem wey dey chakara am for inside the week too. Na people dem wey dem don shidon for their house for plenty plenty year, and dem be talk say land e be dey na for big big ndungu. So last last, person wey e get land, court e give commandia say go for before, for say make e do anything e wan do with the land. So more than 50 people dem dey wey dem chakara their house dem for seka say the land e be dey for inside court, and after wey court e judgment comot, one time one time, person wey e get the court case wey e win am, e go find na caterpillar for city council, one time e chakara people dem. So plenty people dem sef sef dem lost their cargo dem inside this chakara wey dem chakara house, and even some one dem lost their book dem, important book dem like identity card, birth certificate, even pikin their book dem, all thing e lost for inside this palava. Palava for land for Douala, we sabi say no be na strange thing. Oga Eric, this palava for land, every day chakara, and you no dey chakara say na one man e house. All time you dey check na for chakara at least 50 people dem. So e mean say one person go get land wey 50 people dem dey on top, e no go even get sorry heart, e chakara the people dem all. That one correct? No, e no correct, e no correct. I dey even accuse the first person wey I dey blame am sef na that authority, that procureur dem, that président tribunal wey dey give that kind order. Make e go destroy more than 50 families. Pikin dem for that family, pa dem dey there, pikin dem dey wey dem dey go school, pikin dem, people dem dey wey dem no na Douala people dem, wey dem comot na different province for come shidon for Douala. Some people dem dey wey dem dey work. Some one dem dey wey sometimes their master don build that house, left dem dey die. E no be normal say at this kind time so, you go send people dem, one man, you go go destroy more than 10 houses. Na the very thing wey we get am for Kumba, wey for Kumba the school dem, dem don even build school dem for there, pikin dem dey go school sef for the place. But person come talk say na yi own, so dem broke the school dem. Pikin dem wey dem be go school, dem stop for go school. I dey ask am say whether na that people dem, that authority dem want am make na dem want am make that anger enter Cameroonian their skin, or make dem no like their president, because if dem be like their president, that kind thing no be normal say for seka one man make 10 families dey suffer. Imagine, you know how many people dem go die for that place, that part dem? How many people dem wan go take AVC, how dem dey call am for Stroke. For English? You know how many people dem go go back for village? As dem dey so, sometimes some one dem go go for village, and the one dem go go for village, how dem go be, dem go go do? How many go die? That mami dem, how many go fall sick for seka that matter? That pikin dem for the outside, how many go turn thief people dem? How many go stop school? Dem get for take put answer na that kind question dem. Normally, when some person e happen say e get some land wey e happen say people dem dey for there, dem go for go down, see as the place dey. If dem see am say e don be more than a community, because dem fit talk say na community that, na already some community that, dem get for call yi back, tell yi say, bon, see how if government wey sef dey no, dem even call the community, see how dem fit contribute small small money, give the man, make e go manage. Like me so, if I buy some land so, I meet up people dem for dey so, I look that kind thing. Na grand kako. Because I know say why I destroy some one dem dey wey dem go die sef. And the same people dem wey you die, na so so the land go take you, Oga. Voilà. I know say 2018 na year for chakara house for Cameroon. That one don be na contamination wey comot from Southwest reach for Douala. The problem na say for Bible we dey talk say with God everything is possible, but for people dem, some people dem say with money everything be possible. Na which kind judge e fit give judgment say make dem go destroy more than 50 people their houses? Na just empty? Na because I don tell wuna say corruption for this country start na from pot, dey go for banda. Anything wey you pass money for this country, I tell you say e dey pass. That man so, you think say na for nothing e give order say make dem go chakara people their house? Make the people dem go sidon for outside. Some people dem dey wey their diploma dem dey for inside that house wey e don lost. Dem go go school again, start school for which day, then dem get that diploma dem? That people dem wey some one dem dey sleep outside. You talk something, boy wey no get nothing for do, wey dem don chakara their mami yi house, you think say e no go join na gang for begin dey thief? Woman wey no get place wey e go sidon, e no go go for street begin dey make prostitution? Na who lead dem? Na person wey don take give order. And then that caterpillar wey you dey see am so, na city council send am. The man dey work for council, e go hire caterpillar na for who? Na still money wey e spend am. That mean say when you get money for Cameroon, you fit even burn the whole country, you pay money. Because of money, see the kind work wey people dey do. We go take wuna, we go for road for Ndobo, make we enter for this road for Ndobo one time, straight straight, for talk this palava for road for Ndobo. We be pass for Ndobo for place wey dem dey slaughter beef, for place wey dem dey call am say Ndobo side. Make we try for enter for that road, for say these people dem sef sef dem dey hear bad, these people dem sef sef dem dey hear bad, for seka say road e don chakara well well. All side wey you dey waka, you must to meet up hole and water wey don tanap. All the whole roads e don spoil, water tanap. Even okada people dem sef sef, dem dey nyati nyati for corner before dem dey pass for corner water, wey e dey make am say people dem sef sef wey dem get motor, dem no fit for enter for the water for seka say hole dem don deep plenty. Some of dem dey cry say e dey like say city council sef sef e don forget dem, say some side dey wey dem dey call am say Ndobo for inside Douala here, for inside Douala 4. Na the condition dem that for road. When rain e fall, na so too water e dey tanap all for inside the road. E dey make am man no fit sabi as wey e fit put e foot sef e pass for that side. So na some of the big big problem dem this wey people dem for that side so for inside Ndobo road wey dey go for slaughterhouse dem get am. 2018, we so so dey for inside the kind of condition. All we wan join hand say make Nkunkuma e plan for 2035 for say Cameroon go for before e waka. But Oga Ajang, 2018, side for Douala, economic capital, people dem dey put na tyre before dem enter for their house. When rain e fall, dem dey only tiptoe for pass on top. You feel say na for before or na for back? Na for back na. You see, tyre dem na normal bridge for Cameroon. The problem na say that slaughterhouse wey you talk so, na for there wey dem dey kill cow, wey dey Bring am for inside Douala. Distribute am for all Douala. That people dem dey pay tax? I mean, that people, the place wey dem dey pay. Dem dey pay, dem dey pay. Okay. The money wey dem dey pay tax, e no fit arrange that road sotey make, and na motor dey go carry beef dem, dey bring am for town. Na that big motor. But road no dey. Dem go carry that beef dem for head, and no person e never ever go dey for see the place wey that meat dem dey comot, dem dey come for their market. The fact na say we dey go na for back, we no dey ever go for before. Even that 2035 wey dey talk so, na word o. We want say make dem apply. So you want talk say dem only write am na for paper? That one na write am for paper, write am for paper. We dey see, we want na action. We no dey want thing wey dem dey talk say I go start dey do something so that make dem see am say no, before the 2035 dem go finish am. But see road dem for Douala, of course, place wey people dey pay tax. You know how many cow dem dey kill am for abattoir one day? Or if dem kill 100 cow, na how many hundreds of thousands that income e dey come like income for city council? Na big money. Yet road no dey for go for slaughterhouse. E be shameful thing. Oga Eric. I wan first tell people dem say for that Douala 14, quartier, 4, that Douala 4, na CPDM get that mairie. Make Mr. Elange wey na mayor and Mr. Simo wey na premier adjoint, make dem go for there. Dem go to at least gravel, make dem try see am say dem dey work. Because since wey dem take chair for that place, I never ever see some road wey dem talk say dem dey fix am. But dem don fix road dem for Mabanda and some other places. For which place for Mabanda? Dem don fix am. Road dem for Mabanda, no na project wey comot for mairie. That pavé wey dem put am, no na project for mairie. Na project comot right for Yaoundé. That second road wey dey go, that road wey dey go for Mabanda dey, for Ndobo dey, na road wey mayor get for go troway gravel for there. I know say e no get right for put coal tar, but e get right for fix the road so that make people dey pass. Na why I dey tell dem make dem go for there, dem troway at least gravel, because na rain don start. But I need cut you short. Dem dey try for tell we too say that road, na that place water dey use for stand plenty, wey mean say if dem no open water hole dem for water for pass and all that kind of thing, na still city council get to open water. I wan reach for there, that problem for water hole. Money be comot for Yaoundé, make dem open water hole dem for Douala. Time people dem be dey over die inside water. Dem be say make dem open am. Dem come for Bonaberi, the time wey the governor, na governor be get for supervise the work. Day wey governor be get for come supervise work for Bonaberi dey, dem come take pikin dem for Makwata. Dem give dem 2,000 2,000, give dem rain boot, put dem inside mud. Dem give dem shovel. Shovel, make like say dem dey work. And wheelbarrow. Governor comot for motor, e be na Beti Assomo. E don be na Minister of Defence. Minister of Defence. E comot inside motor, e look pikin dem inside gutter as dem dey work. E look am, e enter back inside limousine, e go back. As e go back so, other pikin dem comot back, dem bring some big big pot koki. Dem give dem make dem dey chop. After, any man, I no know how much dem be give dem, make any man go for yi house. You feel say that kind thing e be normal again for Cameroon for 2018? Dem dey give, no na say na money wey dem don give am make dem work, but dem no fit work. See state for say make I dey cut you. You know, for here dem need to supervise work. Man fit shidon give contract, call for Yaoundé, dem don finish, dem say yes. E no go comot one day. I see some governor for Nigeria, e go for street go see whether thing wey dem dey talk e be na true. E waka, wear rain boot, waka see, e observe the work, e supervise, e dey supervise am. I see mayor for Buea, e be jump street for keep Buea clean. But for here, yes, dem don finish am, yes, okay. No man no dey go for field for go see. Na why that even government contract dem, dem no dey ever finish, and people dem no dey do well. Even road dem wey dem small so, dem be don give money say make dem line am the road, but you no fit see the money. And tomorrow, if sometime the population dey gather, dem wake up for there say dem wan fix, dem wan troway gravel for there, you go see gendarme or police go come talk say no, why dem no give dem order make dem dey work am? E go start make bring na big big problem. Some school sef dey for Bonaberi, dey for corner Ndobo dey, wey machine be dey over jam pikin dem because motor be dey over pass for there for speed. So PTA meeting, dem organize say no, dem go see authority, make look am, dem fit, dem sef sef go contribute money make go down no. Make when motor dey come for corner school, make e brake small. So that project sotey 2 years today. That project, dem talk say dem still wait Yaoundé, make Yaoundé give order for make dos d'âne, make motor no dey jam pikin dem as e dey use to jam am. Imagine, we don na which kind country for, we want na which kind progress for the Cameroon? All right, we go, if we remain for palava for road, we go so so talk, talk, talk. But maybe before we finish for this chapter for the road, wuna feel say even governor delegate, e no get some role for play am for this road dem for inside the town? Because now you dey put all blame on top mayor and yi assistant. You feel say government delegate sef sef no get hand for most of these road dem for inside Douala? I no dey accuse government delegate again because na person wey I no vote am. You understand? So I know say na No, dem dey appoint yi, so you Dem dey appoint yi. Na why I say normally no be get appoint man, no be get appoint man, e can call. And you sabi whether the mayor too get hand, e get power for do that work? Na why I talk say dem no be get for, I need look again because na person wey I no vote am. E no be normal say person wey dem appoint am, wey na kombi for yi kombi, appoint am, e go come give order for person wey na we don vote yi make e work. Na why that wey problem go so so be for the country, because e no be normal say delegate dey for dey. Who know yi? I no even know yi. I know say na yi na doctor. But my mayor wey I know say I vote am for my region, wey I know say if I get some problem, You go meet up. I go meet up yi, I come tell say no, na thing dem do wey I dey face am. Come down. You go meet up yi, go tell say no, e don send am for delegate. Wey e mean say e hand dem too. E hand dem too dey short. Na why dem call am say that decentralization, no, e mean say na say wetin. You go too for the office for that delegate, go tell you say no, e be don write am, send am for Yaoundé, e dey wait make e come back. You don mention something, say decentralization. Decentralization, na so dem dey call am now. For this country, mayor dey get voice for Cameroon here. Mayor fit sign, e fit take decision say make dem dey work the work wey order no fit comot Yaoundé. If Yaoundé dey give order na 10 years, before that 10 years go finish, you just say the thing go, e no remain na so. No, me I feel say that road for Ndobo dey, mayor fit go inside budget for council, move na 5 million. Dem get money. Mayor dey control budget. Every day dem dey hold okada dem for road dey. I know that mairie for Bonaberi na mairie wey dey worry okada pass all mairie dem. How you man sabi? Nobody see am. Nobody see am. No, no. Dem dey hold motor, dem dey hold okada dem for dey, dey knack am for down. We dey see am. That mairie no dey clown with impôt. No fit be for Bonaberi no pay impôt. Dem no na Bonaberi. No be, dem no dey Bonaberi. Then for side the money dey go. Then make dem go for that. Then abattoir, road wey dey go abattoir, e dey for. Make dem go for that money, move even na 5 million or even na 10 million, buy gravel, throw am for that road. Make people dey, at least dem dey go for their You feel say if mayor now e hear say okay, make e go buy the gravel, throw am, you feel say gravel go solve that problem? No be when rain e fall, water go so so turn am wey gutter hole no dey? Na why I talk now. For a level, if you throw gravel, because I know say no fit put. If you throw gravel, put water road too. Even this small water road. Na mean say plenty people their house dem get for chakara. No, if you Which no. Na hole now, na hole dem, na deep hole dem no. Because some people dem dey, dem never respect commandeer for house. No, alignment. When you look am, I say some. Yes, some one dem dey. When you see am, alignment dey, alignement dey. You see am no? Na only for say, see am, alignement dey. Na only for say make dem go for there, dem throway gravel, make dem see am say at least e don try work for yi own level. You see am? Na thing I dey talk. You no check say e go only go spoil work if e no put gutter hole? Try for do your own. Na why dem say no, do your own. Make different level for different man level. Okay. Make try for do your own. We see am say e don try for do am. Now the other side no na level, na turn turn level now. That we turn am say no, e don try. Wuna say as all man shidon dey, people dem, water go enter for the water go enter inside place as e kill people dem. No be normal. Okay. Yeah, if town planning be dey for Douala or for Cameroon, dem no for chakara people their house, because when land dey wey na virgin land, dem dey draw plan how wey people dem go settle for that land so that make dem no broke any man yi house. If dem be dey draw plan for the Cameroon, especially for the Douala wey dem dey over chakara people their houses, e no for be so. Town planning no dey. No, town planning no dey because I will tell you some example. Look for Rond-Point dem, the place dem dey build that second bridge. Some brigade dey there no. Yes. That brigade make 5 years? For side? No make 5 years. Dem build brigade for there. E no make 2 years, dem talk, dem announce am say dem broke am. So tey dem don come broke am now, na when e dey pass. E mean say inside their project, dem no be know say bridge go pass for there. So tey dem go build some big big brigade. So how much that man also be fit be how many tap for our villages? All right, make we continue with other palava dem. We enter for small wetin wey dey happen for Northwest Southwest. We be be for inside refugee camp again for inside this week wey we comot. Make we try for see as wey the refugee people dem dey shidon. Then we go talk quick quick on top this palava for contribute wey dey happen. Make wuna sabi say refugee people dem, dem dey so so wait and dem dey so so wait wetin wey dey happen. And sabi say for inside this contribute wey e pass for Douala here, we be get 11 million wey dem join am, and Nadimo just continue, we show we Douala, we enter too for Ngaoundéré side, for talk say even for Ngaoundéré, dem be so so make contribute for 21,512,000 francs for Ngaoundéré side, and for sabi say for inside South Region, dem contribute 120,100,000 francs, and na Grand Tango sef sef e be be special stranger for South. Minister for Big Book, Jacques Famene Ndongo sef sef e be dey dey. For Yaoundé side, even for inside the same palava contribute, this far na Yaoundé people dem sef sef dem don contribute the plenty money for inside this palava, 152,969,600 francs wey dem don join am for that side so for Yaoundé for helep people dem for Northwest and Southwest. Now plenty people dem dey ask how that this money go enter for the people dem dey hear bad, or the money e go last hang for air. Na the big question that. Oga Ajang, problem we dey so so hear every day say gun e dey hala, Northwest, Southwest, road block, road no block. We feel say the better plan wey governor don plan am na better thing. Ambassador, I'd like that money. You know, before dog we be give mami belle, e be start na with play. The palava Anglophone problem wey dem dey talk say e dey today so, e start like a mustard seed. E start grow. People dem say Anglophone problem no dey. Now dem say dem dey contribute money. The money wey dem dey contribute am so, for me, some people dem don buy their plot o, wey the money go build their houses. The money so, I thank God say Atanga Nji Paul dey dey and Jean Firmin Ndongo wey be talk say two cube of sugar drop in a basin of water. That two cube of sugar, dem don decide say dem no dissolve. Na im make am dem dey contribute that money today. Atanga Nji Paul be talk say Anglophone problem e no dey. I dey doubt na which kind money dem dey contribute now. Na for do wetin? And that money, as dem dey contribute am so, dem dey put feather. Dem dey put feather. You see one day say that money don fly. I hear say 200 million don lost wey dem be give am for this campaign for campaign for senator election. As that one don go so, na so the one too dey be. Dem dey glad now say if dem be dey contribute na money for say make dem dey solve Anglophone problem for Northwest and Southwest, dem for draw plan. How many houses dem don broke am? How many people dem dey for Nigeria? How many people dem dey for bush? Dem bring we plan say dem go build this number of houses. We for confirm dem na why that dem dey contribute money for this matter. But for me, as I dey tell you so, the money wey dem dey contribute am so, you go see story building dey start comot for Akwa, Bonanjo, Bonapriso, Yaoundé, for this kind money wey dem dey build am so. Some people dem dey only now foot for ground now say yes, the Angombo don fall. And Ambassador, make I no go detail into this matter. If I talk say I dey talk, then we go sleep for here. Okay. The one so na dem dey call am say cafouillage, comedy wey dem dey make am. E no be fair. Dem feel say, me I no feel say na only dem go school. We, our papa dem no be get, dem no get work. Dem send we for school, so we know wetin dem dey do am. Make dem know say before dem wan do this thing, dem don first make am time wey that war for Boko Haram be start. Say make dem contribute, make dem send am money for, make dem send money for soldiers dem. Dem contribute for 2000 and Sotey soldiers dem start strike for there for north, for Extrême Nord there. Dem catch dem put am for, the one wey dem strike, dem catch dem put am for prison. Dem dey for Kondengui for no nothing. Sotey today dem never tell you as dem be manage the money. Dem don take am divide am, make campaign for senator dem, chop am. E be normally thing wey my brother be just talk normally. I say no image. I don look CRTV since wey this matter for Anglophone. The matter for Anglophone start. Embassy, Cameroon embassy, Cameroon get embassy for Nigeria, abi? Normally. Normally, I never see ambassador for Nigeria for Cameroon dey represent Cameroon for there. Go sef for that place wey you hear say that Cameroonian dey dey, go look dem. I never hear am. Even for here, no authority. Dem dey contribute that money so wey dem go give am for who? All man dey for bush, and for bush dey all dem mix. Dem dey different different. Dem dey for different different bush. Dem go give am for who? Una don go there. I be listen Ayah Paul on live on Facebook the other day, yesterday. I see some video wey put am for Facebook, wey some mami talk say e be sidon for yi door, na army dey shoot, dey start shoot, dey shoot yi foot. E take bullet for yi foot. Sotey the mami take bullet for yi foot. Sotey the other one dem enter bush. Dem go go find dem now for outside for give dem the money. So make dem stop that kind thing. And make that money wey dem dey make am so, we know say dem get plenty money, we no get am. Make dem no dey show we money for TV. Na very bad thing. Wuna never see am for which country dey happen so. And Mr. Eric, na e wan show transparency. Abeg, leave that one. The problem na say if you comot for your house, you open tap, water dey flow for your house, e dey wet your carpet. You dey start wipe na the carpet or you dey go lock the pump? You first lock pump. You first lock the pump. See as people dem dey make error, dem dey dry clean water, pump dey still flow. Dem dey dry clean water, pump dey still flow. That one na wasting of time. Na wasting of time. Make dem go lock pump first. Pump wey I dey talk, make dem go stop war for Buea and Bamenda. Yesterday, gunshot for Buea, e no be be easy. I be dey Buea yesterday. Before I go reach for Douala, e be be na trouble. Then how? Which money dem dey contribute for go solve which problem? You know that day wey Mr. Biya be blow whistle say pam, when war start. Dem never blow am say prip, war end. E dey still continue. Then dem dey contribute money wey water dey still flow. Make dem wipe water first. But the money go help? E no go help. E no go help. You sure say that money go do, eh? E dey ahead. You sure say that money no na for buy gun dem again, no na for buy gun dem again, for buy chop for That money na for help. For give army dem, for give army dem. If we get for talk on top this palava, we surely stay. Plenty other talk go join enter. I wan add some small thing. Small thing, because we don almost finish. If wuna don, thing wey I look as I look am, I concern, I see am say na Douala no contribute plenty. Yeah. And where population dey. And where population dey and money na capital, economic capital. Economic, wuna know why? No. Because most of the Douala be, e dey for frontier for Southwest. That mean we know most of the thing dem dey pass for there. We know say that money, We get toilet head office. Yeah, we know say that money no go reach for there. Na why that wey people dem dey contribute. All right. That people dem dey for South there, dem no know wetin dey pass for there. All right. Dem dey for CPDM. All right, so country people dem, we don finish for this afternoon. Oga Eric, thank you plenty for your time. I thank wuna too for the invitation. I wan salute some my mami. Again. Some all my Quick, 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 we don almost finish. Yes. Na Madam Maye Young. Okay. Na director for PWD, KG All right. KG Union. Oga John, Kuna Berry. Thank you plenty. Yes, I dey tell my people dem for Sodico meeting say our meeting dey na for Mr. Nongene Kang house for Carrefour Music, popularly known as Pamanga. I dey salute my madam too, Madam Lynette Malabon, wey dey make 100%. Okay, all right. We wan say big thank you for all wuna. Rebroadcast for program go be for morning time, 8:30. I go turn back for here for Monday, all thing being equal. Make wuna hold am tight. Very big good afternoon for outside the country people dem. We dey glad for meet up wuna for this side inside number 30 day for number 6 moon 2018. Maybe the last one for the moon, for number 6 moon, before we go meet up for inside number 7 moon. Inside tori for this afternoon, we go talk accident dem wey dey pass for we national road number 5 for this week wey we just finish am. We go talk palava house dem wey dey chakara for place for Ngodi. We go talk even palava for Bibi Gwataho for Logbessu Miket side wey e dey cause people dem confusion. We go talk this palava contribute wey dem don start for contribute for helep people dem for Northwest and Southwest. Sotey now, the people dem wey dem don contribute plenty money, if we get for look am fine, na Centre Region wey dem comot 152,969,600 francs. And dey follow for back na Ngaoundéré with 21, or South with 120 million. So we go try for look inside the tori dem plus other one this afternoon. My stranger dem wey na normal people dem now for we. One person, Oga Ajan Divine. Good afternoon, Oga Ajan. Afternoon, Ambassador. How your week be pass? No, my week be pass fine, and we don do all thing fine. All right. Another person na Oga Eric. Eric, afternoon. Good afternoon, Ambassador. And your week? No, my week pass fine. I wan throway salute for my brother dem for Southwest wey dem dey inside bush. As rain dem dey come now, so I wan tell dem make dem dey hold tight. I wan tell ashia too for people dem wey dem don take bullet for that side, wey dem dey for hospital, wey dem never die. Make dem hold am fine, e go pass. Okay. Tori for this afternoon, we go start one time. We enter for inside this accident for National Road number 5. Accident for Menua Voyage with motor wey e carry cement. Tori wey enter for we ear na say wetin? Motor wey e comot for that side for Dschang, wey na the Menua, e be dey come for Douala. Motor wey e carry cement, e be dey go for that side for Mbanga side, as we fit put am, or for west. Wetin happen na say this motor wey e comot for place wey dem dey call am say Dschang, e be wan struggle for do wetin? E be wan struggle for pass before motor for cement e knack am. Inside that motor, one person e die, and the one person wey e die, country people dem, na boy wey e just comot for ngata, wey e comot for Dschang, e dey come for this side for Douala. Na the motor that with for cement wey e make that accident, and people dem sef for inside that motor, country people dem, as we start show am, one of the person na only one e die for inside this accident wey e happen so for road. Even as wey motor block road, we so so see other big motor dem dey pass. Dem no even get time sef for wait for see whether dem fit help people dem or na how. But sabi say inside the motor wey e make that accident, as wey I talk for am, one person e die and plenty other one dem comot for outside dey with big big wound. Na National Road number 5, and road sef sef e dey like a dash. Oga Ajang, we call am say national road, but all time na accident. Ambassador, we don tire for palava road for Cameroon. Every day we dey talk am, and we dey still continue for talk. At time, no be only road, but even driver dem wey dem dey ride, wey dem dey carry human being dem wey dem get na life, dem dey overtake motor. If you wan overtake motor, look motor wey dey for your corner. I will not see the one now, I will not fit talk whether na the bad road or na the driver e cause am. But for me, I know say road dem for Cameroon, dem no dey fine. Alright, road for Cameroon no dey fine, but we sabi say this accident wey we dey talk, all man be wan struggle for find road for pass. Motor don already block. You know, you sabi say we road over small. Oga Eric? Yes, that palava road for Cameroon here na problem wey dey all side for Cameroon region dem, problem dey for road, because e no be normal say since more than 60 years na the very road dem wey we dey use am. Even for that West Ring Road, when you dey travel go there, when you see as the road small, you sef sef you dey only pray na pray say na God dey keep people dem. You know, that road don make like more than 50 years. Even for make am make e big small, make motor dey pass, because as long as time dey go too, population dey increase, motor dem too dey plenty for country. But na the very road dem wey we dey still use am for Cameroon here. E no be normal. Normally, minister for transport get for take that dossier, open the road dem, make the road dem dey big, so that when motor dem dey pass, the way you no fit see motor wey dey go up, no fit see motor dey come down. Because now, if you talk say minister get for take the book for start work that one, sabi say that one na another plenty money for inside country. But money dey inside country, no? Thing wey dey show you say money dey inside country na when you dey hear say minister don thief money, you dey hear na billion, billion, billion. E mean say money dey inside country. Dem dey keep, dem no place wey money dey. Na only say na management dey kill dem. So I feel say if dem be get at least, dem be sorry our population, Cameroonian dem, dem for make am make that road dem be, dem enlarge that road dem, make motor dem dey pass. The way wey motor dey go up, you no fit see motor dey come down, because na ever, most of the accident na ever fast and fast, fast and fast, fast and fast. Motor dey kiss other motor. E mean say the road dem small. When man wan overtake, e dey meet up the other one for road. E no be fair. We dey for 2018. Dem get for enlarge road dem. Then that nation come, we go plan na how? Na, well, dem go tell you say aeroplane dey, aeroplane go do work for up, e leave dem for some half. Yeah, because aeroplane no carry all man. Aeroplane, some people dem dey wey dem never, wey dem go na with motor. When thing wey Mr. Eric talk, e be na true, because na say when something don be for Cameroon, dem no dey change anything. If dem be dey change thing, dem go dey start for government for Cameroon. When something dey for Cameroon, e don be, dem no dey change am. So dem will not even change the road. For come sidon for Douala, some people dem dey wey dem dey work. Some one dem dey wey sometimes their master don build that house, left dem dey die. E no be normal say at this kind time so, you go send people dem, one man, you go go destroy more than 10 houses. Na the very thing wey we get am for Kumba, wey for Kumba dey school dem, dem don even build school dem for there, pikin dem dey go school sef for the place. But person come talk say na yi own, so dem broke the school dem. Pikin dem wey dem dey go school, dem stop for go school. I dey ask am say whether na that people dem, that authority, dem want am make na dem want am make that anger enter Cameroonian their skin, or na dem no like their president, because if dem be like their president, that kind thing no be normal say for sika one man, make 10 families dey suffer. Imagine, you know how many people dem go die for that place, that part dem? How many people dem wan go take AVC, as dem dey call am stroke for English? You know how many people dem go go back for village? As dem dey so, sometimes some one dem go go for village, and the one dem go go for village, how dem go be, dem go go do? How many go die? That mami dem, how many go fall sick for seka that matter? That pikin dem for the outside, how many go turn thief people dem? How many go stop school? Dem get for take put answer na that kind question dem. Normally when some person e happen say e get some land wey e happen say people dem dey for there, dem get for go down see as the place dey. If dem see am say e don be more than a community, because na the future na community that, na already some community that, dem get for call yi back, tell yi say bon, see how if government wey sef dey no, dem even call the community, see how dem fit contribute small small money give the man, make e go manage. Like me so, if I buy some land so, I meet up people dem for dey so, I look that kind thing. Na grand kako. Because I know say why I decide, some one dem dey wey dem go die sef. And the same people dem when you die, na so so the land go take you, Oga. Voilà. I know say 2018 na year for chakara house for Cameroon. That one don be na contamination wey comot from Southwest reach for Douala. The problem na say for Bible we dey talk say with God everything is possible, but for people dem, some people dem say with money everything be possible. Na which kind judge e fit give judgment say make dem go destroy more than 50 people their houses? Na just empty? Na because I don tell wuna say corruption for this country start na from port, then e dey go for Banda. Anything wey you pass money for this country, I tell you say e dey pass. That man so, you think say na for nothing e give order say make dem go chakara people their house, make the people dem go sidon for outside? Some people dem dey wey their diploma dem dey for inside that house wey e don lost. Dem go go school again, start school for which day, then dem get that diploma dem? That people dem wey some one dem dey sleep outside. You talk something, boy wey no get nothing for do, wey dem don chakara yi house, their mami yi house, you think say e no go join na gang for begin dey thief? Woman wey no get place wey e go sidon, e no go go for street begin dey make prostitution? Na who lead dem? Na person wey don take give order. And then that caterpillar wey you dey see am so, na city council send am. The man dey work for council, e go hire caterpillar na for who? Na still money wey e spend am. That mean say when you get money for Cameroon, you fit even burn the whole country, you pay money. Because of money, see the kind work wey people dey do. We go take wuna, we go for road for Ndobo, make we enter for this road for Ndobo one time, straight straight, for talk this palava for road for Ndobo. We be pass for Ndobo for place wey dem dey slaughter beef, for place wey dem dey call am say Ndobo side. Make we try for enter for that road. For say these people dem sef sef dem dey hear bad, these people dem sef sef dem dey hear bad for seka say road e don chakara well well. All side wey you dey waka, you must to meet up hole and water wey don tanap. All the whole roads e don spoil, water tanap. Even okada people dem sef sef, dem dey nyati nyati for corner before dem dey pass for corner water, wey e dey make am say people dem sef sef wey dem get motor, dem no fit for enter for the water for seka say hole dem don deep plenty. Some of dem dey cry say e dey like say city council sef sef e don forget dem, say some side dey wey dem dey call am say Ndobo for inside Douala here, for inside Douala 4. Na the condition dem that for road. When rain e fall, na so too water e dey tanap all for inside the road. E dey make am man no fit sabi as wey e fit put e foot sef e pass for that side. So na some of the big big problem dem this wey people dem for that side so for inside Ndobo road wey dey go for slaughterhouse, dem get am. 2018, we so so dey for inside the kind of condition. All we wan join hand say make Nkunkuma e plan for 2035 for say Cameroon go for before e waka. But Oga Ajang, 2018, side for Douala, economic capital, people dem dey put na tire before dem enter for their house. When rain e fall, dem dey only tiptoe for pass on top. You feel say na for before or na for back? Na for back na. You see tire dem na normal bridge for Cameroon. The problem na say that slaughterhouse wey you talk so, na for there wey dem dey kill cow, wey dey Bring am for inside Douala. Distribute am for all Douala. That people dem dey pay tax? I mean, that people, the place wey dem dey pay. Dem dey pay, dem dey pay. Okay. The money wey dem dey pay tax, e no fit arrange that road sotey make, and na motor dey go carry beef dem, dey bring am for town. Na that big motor. But road no dey. Dem go carry that beef dem for head, and no person e never ever go dey for see the place wey that meat dem dey comot, then dem dey come for their market. The fact na say we dey go na for back, we no dey ever go for before. Even that 2035 wey dem dey talk so, na word o. We want say make dem apply. So you want talk say dem only write am for on top paper? That one na write am for paper. Write am for paper. We dey see, we want na action. We no dey want thing wey dem dey talk say I go start dey do something so that make dem see am say no, before the 2035 dem go finish am. But see road dem for Douala, of course, place wey people dey pay tax. You know how many car dem dey kill am for abattoir one day? I mean, according to me, mayor dem, dem get for take their responsibility. Dem make am make the big gare routière dem put place wey traders dem go go shidon sell their thing dem. Like when you go for Sangmelima dey, when you reach for park, place dey wey, even for Mvan, when you reach for Mvan, when you pay your ticket, place dem dey wey you fit go shidon for dey chop, you fit go buy thing dem for dey two place. But some people dey wey dey so so go sell for, na mentality wey dem don put am for Cameroon and their head. Na because the government in place, na the government wey dey in place now, na because dem no wan do. No, any place wey you dey travel for this country, where checkpoint dey, e no dey be far from police station. But that pikin dem dey run now wey na holiday, dem dey run pass motor. But no man no dey control dem. If gendarme dem or police dey stop say we no wan see no person except motor, stop. In fact, government be duty no na only for chop money. Government na for protect civilian dem, Cameroonian dem, assure their security. E no be normal say if like policeman see am say no be secure, e pass. E no be normal. E get for come for dey put you in security or tell you say no, for that place you comot, even that house dem dey build am. We go come for dey when we go talk palava that house dem don broke am. Dem get for come for dey tell you say place you dey for dey so e no be secure. Comot for dey. Na so dem get for come. Dem get for organize theirself. If na police, dem fit name am, make dem make their work, make dem name am. When pikin dem come so, dem put dem for road, dem say no, wuna go sell na for inside, wuna go sell na for inside, wuna comot for road because wuna no be safe for the road dem. But you no check say sometime na because say the business dey pass better for road pass for inside. Na why I talk say na mentality dem don put am for Cameroon their head. Government don put am for Cameroon their head say, as Frenchman dey call am say laisser-aller, va-et-vient. That means any man be free for do wetin wey e want am for Cameroon now. You know, okada man fit come, wey e get problem, you call yi people dem, 100 bike pass, you go see 100 bike, no policeman no dey follow the bike. Dem go harm the person, or dem go fight for there, you no see police for there, so dem finish, dem go back. That mean the country, na the waka na a bomb wey e dey bubble inside some, how dem dey call am? Marmite, how dem dey call am? Inside pot. Inside pot. Because we no be secure. Actually, we no be secure inside our country because when I dey see some small small thing, even for quarter here, that last time dem come agress we for Beseke there. People dem comot for Sunday for around 12 o'clock, come with knife dem, cutlass dem, more than 50 people dem, dem enter, cut cut we, knack knack we, take take all our phone dem for inside quarter for Beseke. Beseke no far from Bonassama, where gendarme, police. Beseke e dey. Gendarme dey, policeman dey, all thing dey around we, sapeur-pompier dem dey. Dem finish, dem take all mami their phone dem, all mami their money for all this thing. Dem kill two people dem for our quarter. Dem go back, dem no catch no man. Imagine for daytime. Hala. Dem no catch no man. So dey today. So wuna feel say all man for that palava wey we dey talk for palava for road, wuna feel say we sef sef we no get blame? Because even when dem give we place for sell, some one dem, dem no dey sell for seka say dem already get that sense say no, na for road wey business dey pass. Yeah, make I tell you something. Thing wey don spoil country, when the wa country wey na Cameroon, na negotiation. Anything wey you negotiate for the country, e dey pass. If people dem wey dey dey for road, dem dey drive dem today, tomorrow you see dem for there. Na who dey drive dem? Na who dey allow dem for be for there? Na the same people wey dem dey drive dem, na the same people wey I know a case for Marché Mambanda where some woman talk, e dey sell for corner road. E say, dem say, person call yi say, "Come see me, come see me," for say make dem give yi money. That e just say that person go comot for corner that road, e go still continue for dey sell for there. The thing wey dey spoil the country na say negotiation over be, and I don come discover that thing na for the Douala. I go take you some other example, Carrefour Ndokoti, wey tonne tonne don knack that Carrefour, drive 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 commerçant make dem enter for inside store dem, make dem go raid store dem. Dem dey go, when police go come, dem go seize thing dem, take am go. Dem go make dem say don enter. After, the people dem, the very people dem wey dem be get truck dem for road, dem go make envelope. Dem go come ask dem say, make any man give 50 50,000. Dem go make envelope, any man give money, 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 take am put envelope, go give am back. Dem go come back for road. Every time dem dey come drive dem. When dem see am say, when authority dem see am say money don finish wey dem be dey take am, e don start, e don finish. Dem go come back again, drive drive dem, drive drive dem. The guy dem go make envelope again, come give dem again. Dem left dem make dem sell. So as you be talk, chop over dey inside that matter too. As for authority dem, the one wey dey give, e dey lock yi mop, e dey make like say e see am, e dey permit am. So na big work. Before you stop, I say I ask pikin for class on day, wetin wey all man go like am for be. Some pikin, 8 years pikin, dey tell me say e go like for be police. I say why? E say some day na yi mami dem be dey travel. Any place wey motor stand, dem dey give policeman money. Any place wey motor stand. See the kind mentality wey pikin dem dey grow. You just say the virus wey dey chop we so e go finish. E no fit ever finish. E go surely finish someday. Okay. Na for prayer. Prayer. So for inside Loum, we go enter now so for inside town for Loum. We talk this palava for some boy wey dem dey call yi say Dan Alphonse, wey e burn yi own friend wey dem dey call am say Buba Garissa with yi fuel for seka one fight for that side so for Loum. E be dey na chapter for wetin? Chapter for money wey e burn, country people dem, for seka these people dem wey dem go work for that side so wey e dey so na plantation, country people dem. For one fight, dem be get for share 3,000 for five people dem or three people dem. Person wey e carry money for go change am, last last, wetin e pass? E go, e no turn back. Dan Alphonse, e carry oil or petrol, e throway am for yi own friend yi back, e burn am fine fine for seka say one fight. Population be wan kill am, but police people dem sef sef, dem be dey dey, dem drag the boy sotey put am for inside police station, as wey dem be tanap for wait whether the boy e go comot again for outside. So police people dem sef sef, dem be get their own small hot too. Make we dey manage am so. Na only for tell that our driver dem say make dem dey, as the road dey bad, make dem know say the road dey bad, make dem dey waka small small, because that ngongo wey jam that other motor, e show say the motor no be over dey with speed, because na one man die. If e be na say the motor dey with speed, e for be na different thing. So e dey show say the driver dem no be even run with speed. Na only say na condition for the road make am make the motor dey tumble side. So make dem dey avoid that kind, make dem dey waka small small for our road dem. Even prison dem for, I still don hear again say dem don build prison for Douala here. No one day, because na the old thing dem wey dey use am sotey today, e no be normal. Dem get for modernize thing dem, enlarge am make e big. When you dey talk palava prison, we go for New Bell. I hear say some money be dey wey be comot, wey dem be talk say make dem build prison for New Bell, but that money be don vamoose. So make we leave palava prison, make we dey talk palava road. All right, another palava for road na so so for National Road number 5. This one na accident wey happen for place wey dem dey call am say Carrefour Tombe. I sabi say Oga Jan go sabi that road, that place fine fine, for seka say e fit be na place wey e dey ever stop before e pass go for Tombe. Na woman that wey motor wey e carry iron on top yi skin, e no be tie iron. Police stop am, e no stop. First woman, e no die, but another man too wey dem comot am wey that iron be for on top yi skin, time wey dem comot the man iron for skin, the man sef sef e no be dey breathe fine. We hear say this man e last die for hospital. Then another number two, three person e be dey, and that person too e be dey na woman, and all dem so two people dem dey die for seka this accident wey e happen for that side so for Carrefour Tombe. And dem dey try for blame the accident for seka say motor e carry iron dem for yi skin, e carry other cargo dem, e no tie some one, e tie some one, na im make this accident e happen. Last last, who dem go put the blame? Na the driver wey e dey so e no be tie the thing dem, or na the people dem dey sell for corner road? Loum sotey now e no get park. People dem wey me I accuse am na gendarme, that routier dem wey dem dey for road, wey dem dey control motor dem, because that motor e comot na Douala, wey e comot, the motor pass through Douala, so e pass more than three checkpoint dem. So the gendarme dem wey dem be stand for road, dem no look the motor, dem no discover am say the man no be tie cargo. But dem stop the motor, say make e stop, the motor no stop. Instead e go with speed. Then dem be get for follow yi, dem be get for follow yi before e wan reach for there, because camion no dey over waka. You be sure say that police people dem be dey na one dem be dey on duty? Point na say we know say no be only one control dey. Some control dem dey wey dem dey stop with that kind ngongo dem, na routier dem dey stop am. E no stop sometimes because e know say na police. That kind ngongo na routier dem dey stop am. When routier stop am, routier dey shidon na for yi chair. You know, I never ever see routier wey come go control motor. E shidon for yi chair, e get motor wey e don put am for corner, e get yi machine. Dem dey come, dem come give njangi money, e take am put am inside yi book, e give you back, make you go back. So if that routier dem be do their work fine before that man wan take road, I no sure say e for reach for that carrefour, then that wahala happen. So na government, na that authority dem me I accuse, na that people wey dey control road, because dem get for make sure say before some motor wan take road for travel, dem get for make sure say make dem don put all thing in means make security be. Cameroon, you go accuse population, population dem be say that e be normal, dem be say na dem go on top that motor tire. No, you accuse driver, driver sometimes na patron hala yi say go so. E just enter motor too because e no wan loss yi work, e just start dey go. Na gendarme dey go there for stop that motor, talk for that motor say no, that motor no fit travel for that condition. Park am for corner. If dem permit am make the motor take road, that mean na dem we get for accuse am. Oga John? Mr. Harry, you say that gendarme dem, dem no dey control motor, dem dey control na person. Voilà. Because when you shidon, you dey wait your envelope. How you do control motor? Since wey I start dey travel for the country, I never see gendarme or police dey come, dey start dey check thing wey dey inside motor. Even na wetin you dey transport am, you dey transport am for Cameroon here safely without any problem, because dem no dey check, dem no dey control motor, dem dey control person wey dey come contribute. Dem no dey contribute. If dem be dey control motor, then that motor no be pass many control sotey e go make accident na for Loum. So thing wey you dey talk na thing wey be na true. If dem be dey control motor, dem for tell that driver say thing dem wey e carry am, dem no be well secured, and that accident no for occur. So I no dey blame people dem wey the person wey make accident over, but I dey blame control wey dem put am for road, wey dem dey na just pole. Now, e be be normal say after that accident, driver and motor boy dem be get for run? No, driver dem no be get for run. If you know, stubborn driver dem too dem dey. If that driver rotate dem, I dey see when you go with their 1,000, dem go spend petrol for 2,000 follow you, catch you, whether you dey go na for outside. You dey just see motor land for your front. But why dem no be do? If that truly dem be wan control that motor, dem for run go stop that driver. So disorder too wey over dey for country. Loum, time wey dem born me, we meet up Loum. Before dem be born our papa dem, dem meet up Loum. Up to now, park e no dey for Loum. E be na something wey be pity. Park, Loum be suppose for get park by now. Even that road for go for Tombel wey I used to pass for dey, e no be secure because disorder wey e dey there. If motor fail brakes, you know say na hundreds of people dem go die, because you dey see people wey dey dey for road wey dey dey sell, no control. Oga Henry, fit say how dem fit control that people dem wey dey sell for corner road? E no be na only for Loum, the accident don happen for Loum. Plenty people dem dey wey dem don get the same that problem. How you fit say dem fit control people dem wey dey sell for corner road? That problem for people dem wey dey sell for road dey for all side. Even when you travel, when you reach for péage, see as people dem dey run for the pikin. You see small pikin dem, mami dem, dem dey run for motor for only for sell. Motor fit climb sef on top their skin wey man no realize, driver sef no realize am. So me, I feel say. But for that side so for Loum for inside this week so, country people dem. Now make we sabi say that man wey dem dey call am say Buba Garissa, wey dem be born yi too, we be hear say all yi kanda for skin e be don peel, all yi kanda for skin be don peel. The last time wey our man e be go for that side so for go check yi skin, so e be dey na big big thing wey e happen for inside the week. Now, Oga Ajang, one five e fit make am you born person with. For me, Ambassador, any man, people wey dey get rasta for head, I dey sorry, but I see some people wey dey get rasta for head. Some, for me, I consider say most of them, dem no be normal. If you see that boy head, any man wey dey leave hair dey grow sotey dey touch yi back, I dey get some kind of mentality towards that people dem. For seka one five, you wan finish that man yi life. You know say if na say na thing wey no be used to for do, petrol no be say blow. No, e no be wan burn that man into ashes, say make e no ever be for the world again. I no sure say na only that one five make am that man e go burn that person. Sometimes dem be get different problem wey e just go transfer aggression, say, "No, I must finish with you today." For see one five, one five no be, e no dey buy three beer for Cameroon. No. Then for seka that money, you wan kill person and you throw na petrol say make e kill yi. For me, I dey see am say no, na only that one five. So you see am say na the very thing wey I be talk am for the beginning. So inside Cameroon here now, e dey like jungle. Na man wey get power dey dictate the law. You no see am say policeman sef dey for that place, dem be dey make like say policeman no be even dey there. Dem be dey drag the man. Na the very thing. This wa country dey so, thing dem don over, that means level now for mentality, negative mentality don over high. How for seka one five person go go take petrol throw am for yi kombi wey dem don work together for some chantier, throw am sotey e burn yi for that state? Yi brother. Yi brother, sotey e burn yi for that state. Me, I feel say either the guy be take that drugs wey dem dey call am, that drugs dem wey dem dey smoke am, because when you get that beer beer dem sef, You no fit get that babe wey no smoke that thing. Me, I feel say sometime e be take that drug, na that drug push yi make that kind thing. But as e don hang yi, if as dem never kill yi, dem don hang yi for the authorities dem for the town. Authorities dem go know, dem go put yi for front law, yeah, e go face law. And thing wey dem go give yi sentence wey e need am, and then e go go ngata, go yamo. Go ngata for go yamo. Well, yes. Anyhow, na thing that e pass, but I say, Oga Ajang, if na you be police or if you get for give judgment for the palava, wetin you do? Wetin you give the man like Kasingo? That man for say make pepper wey don enter yi eye, for say make e clear fine. That man need 10 years because na killing that. E need 10 years imprisonment. If not so, if though you dey lock man today, see yi tomorrow. Na killing, na killing. If you talk say 5 years, e dey small. If na me, I be dey sentence that man na 10 years. Make e rest fine, make e eye clear. So if you say that 10 years go correct yi for inside there? The 10 years no go correct yi because before e go do so, na thing wey e be used to for do. Sometimes get way wey dey negotiate, dey comot. Oga Eric, you feel say 10 years is small or? My point is no na 10 years wey dem go give. My point na maybe when e go enter prison, because I sure say when that period dey inside prison, dem go hear thing wey don do am too. Dem go torture yi fine for there. Then e go enter yi head. Me, thing wey I want am na say make dem make am make e come back for yi senses. Make dem put yi for when e go enter ngata, make dem educate yi, tell yi say violence no fine. Make am, if na person wey sometimes dem fit look am say sometimes e be mentality disabled, make dem look as dem fit stabilize the head. If na drugs wey dey take am, make dem fit look as if dem fit make am make e stop am. But if na only for give 10 years, you know, after people dem don make 10 years for prison, comot, the next day dem still do the very thing. We get thief wey dem comot, dem go make 4 years for prison. When dem comot, the next day, yes, dem don catch again. I mean, they need to drain their blood. E don already enter for their blood. Yes. So dem get for educate dem, follow dem up, make that kind thing, make no repeat am, make dem no repeat am again for the society. Okay, so for inside news for quarter, tori for quarter, make we enter for Ngodi side. We go talk this palava for house dem wey dey chakara am for inside the week too. Na people dem wey dem don shidon for their house for plenty plenty year, and dem be talk say land e be dey na for big big ndungu. So last last, person wey e get land, court e give commandia say go for before, for say make e do anything e wan do with the land. So more than 50 people dem dey wey dey chakara their house dem for seka say the land e be dey for inside court, and after wey court e judgment comot, one time one time, person wey e get the court case, wey e win am, e go find na caterpillar for city council. One time e chakara people dem. So plenty people dem sef sef dem lost their cargo dem inside this chakara wey dem chakara house, and even some one dem lost their book dem, important book dem like identity card, birth certificate, even pikin their book dem, all thing e lost for inside this palava. Palava for land for Douala, we sabi say no be na strange thing. Oga Eric, this palava for land, every day chakara, and you no dey chakara say na one man e house. All time you dey check na for chakara at least 50 people dem. So e mean say one person go get land wey 50 people dem dey on top, e no go even get sorry heart, e chakara the people dem all. That one correct? No, e no correct, e no correct. I dey even accuse, the first person wey I dey blame am sef na that authority, that procureur dem, that président tribunal wey dey give that kind order. Make e go destroy more than 50 families. Pikin dem for that family, pa dem dey there, pikin dem dey wey dem dey go school, pikin dem, people dem dey wey dem no na Douala people dem, wey dem comot na different